Ovo ti je u ekstasi. To ti je kijandol. U subotu ovo da snagu. Voga plesati, skakat, kiška konja cijeli dan. Daj nedljo 2-3 da njivo kopan. Radu čuva roda ima barem 2 mjeseca, još sam mu i onda reka ubište kiseca. Onda, kad mi je džojing nastao metnije, ja se samo prilje i opet reka Ja se spometi smetnije. Meni muči rade, slušaj, to ti je ključ budućnost. Najbolje je sad počet dok imamo mogućnost. Ma kak je mogućnost, odmah sam ga plesnije pojet priko stolče, jak ili janjeta nastao metnije. Ubiće se oči u drogašu. Odmah sam mu reka da se nisi u nudlu pojavije dok budem peka. Pravo spuleka nedlje. Jel da ja sada slušaj, što iz tebe reći? Koga čega? Janjetine! Komu čemu? Meni! Skiš, čiš, kapulicom mlado! Meni! Koga čega? Janjetine! Komu čemu? Meni! Skiš, čiš, kapulicom mlado! Kad mi Mile to reka, nisam Boga nisi spavat. Od puste muke sam pošla kolovrta okopavat. Spovala me bura, odmah me i glava zabola, veljo. Iđa kuć popine za 2-3 dolara. Došli sam kući, $1 rodeni zalik nema. Al dobro je bar vidjeno mate večeru sprema. Pogledajte po škablići i po vampirin, molim te Krešo. Čekaj, čačja, baba, kuva, janjetu ležu! Koga čega? Janjetine! Komu čemu? Meni! Skiv, čiz, Kapulica mlado! Meni! Koga čega? Janjetine! Komu čemu? Meni! Skiv, čiz, Kapulica mlado! Meni! Pa salije, pa paprije, privrnije okrenije. Na ražanj nabije i sve dobro pripremije. Došao je po selo, sve se lipo soli. Ma mene tiho još uvijek glavorta boli. Vidim brašno za paprčnjak moli, veli rade. Još uvijek glava boli, evo detanoli. Daj 3, 4, 6, sve i 6 doli. Da li je strašno vina i više ne boli? Kakve su tablete, dizam sam palete, nedlje cvete, žalno do brine vete. Kakve su tablete, Dizam sam palete, nedlje cvete, žalno do brine vete. Kad to rade podvalje, ruke se osušle, prikrile, prikopale, jak vranet glavu spušle. Opujete u gušle, smijete klale, babe te rešti od balonke glave spale. Sidi Pere ispred mene protrčak i konje zbavatio. Pere, koči, ne dirkom idemo na toči, veli. Neće moći veće da hidrira. Ovo sriško vrag vodnje rade kaj na drogira. Janjetine! Komu čemu? Meni! Skim, čiz, Kapulicom mlado! Meni! Koga čega? Janjetine! Komu čemu? Meni! Skim, čiz, Kapulicom mlado! Tu se priča bliži kraju, eno radi infuziju daju. Išta više diko nije isto u mor zavičaju. A nije više rade, što po selu tuke krade, a ni današnje mlade ne vaš natirat da rade. A janjetna se i dalje vrti, neki živi, a neki mrtvi, a vodovi rode ostaju krsti. Koga čega janjetine, komu čemu meni, skin, kapulicom mladon.